Pathen lungset in simon 11 na ilhung kit tauvin, hiche simon thupi hi Pa, Chapa chule Lhagao Theng akiti. Simon 11 na hi December 14, kum 2024 nikho le isim khom dingu ahi. Simon pansatna Bible chang, John bung 14 chang 26. Ahinla Pan kamin a ahin sol ding lhamonsah Lhagao Theng chun ima jouse nahil soh kei dingu, chule najah uva kathuchei chengse jong nageldohsah dingu ahi. Judas in inchung kikhopna mun adalhah phat apat chun Gethsemane kom alhun gei Jesun aseijuite jah a, amaho adalhah loi ding le ahung kile ding thu asei in ahi. Pa toh pumkhat ahi dan le Lhagao Theng hung um ding, hung lhun ding thudol jong aseipeh e. Akhonnan Pa koma alungsung vei chu aphong tan ahi. Aseijuite um jing lai in thempu chungnung taona mitin le eiho geiya minphah taona chu amang tan ahi. Hichu John bung 17 a akisun e. Tuchung simon isim khom diu dan thupi kihop dan chu, khatna a Jesu le Pa kiti noiya, Pa chu koi ham, Jesu toh Pa kikah kineina ipi um ham, Pa chu iti ihet thei dingu ham ti isim khom dingu. Anina a, Jesu le Lhagao Theng ti thupi noiya Lhagao Theng chu koi ham ti ivet khom kit dingu. Achaina le, Jesu le eiho ti thupi noiya Jesun eiho ding ipi athum am ti ivet khom dingu ahi. Amasan Jesu le Pa ti thupi mangchan ana ve khom u hite. Pa chu koi ham? Pa koma kon a vannoi a hunga kahin, vannoi kadalhah a Pa henga che kit ding kahi, ati. John bung 16 chang 28. Tonsot kipatna neilou, laiya pat Pathen hina thum ho pumkhat hijing ana hi. Thilsem jouse asem khom u ahi. Genesis bung 1 chang 1 chang 2, John bung 1 chang 1 apat chang 3. Hiche vannoi le asunga um jouse jong asem khom un, ahin amaho limpu in mihemte eisem un ahi. Thilsem dang jouse vekol din ngansena eipe uve. Genesis bung 1 chang 26 apat 28. Chonset um jou chun panmun chom chom a eiho huhdoh din pan ala uve. Chapa chu akisunem in Pa koma akipelut e. Philippi bung 2 chang 5 chang 8 kikah. Pa panlahna chu ipi ham? Amasan Chapa eiho khel a thi din ahin sol e. John bung 3 chang 16, bung 6 chang 57 na. Aninan thutan ahina Chapa apeson e. John bung 5 chang 22. Athumnan Jesu natoh ding akom u e. John bung 6 chang 32, bung 14 chang 10 le chang 24. Eiho kihilna jouse ama thusah ngen ahi. John bung 6 chang 45. Itaona u asangin eibolpeh ji uve. John bung 16 chang 23. Jesu toh Pa kineina ipi um ham? Keima le Pa chu pumkhat kahi lhon e, ati. John bung 10 chang 30. Pathen toh mihem kikah gui atan jou apat, Pathen in mihemte holdoh a, akom puilut kit ding agot jing ahi. Genesis bung 3 chang 9, Isaiah bung 65 chang 1. Pathen hina hethem lou le hetthem lou jeh in, akhang khang in miten ana nungsun uve. Ahin mihem mel a alah uva lhat ding ati phat le nikho jong ahung lhung e. John bung 1 chang 14. Akisan nom lou tam jongle huhhingna eilhan tauve. John bung 1 chang 10 apat 12. Pa thusah a natong ahi vangin Pa toh kibang ahi. Jesun kichehtah in eihil uve. John bung 10 chang 30. Ahinkho chu Pa mel kilahna jeng bou ahi. John bung 14 chang 9. Kal asonna chan chu Pa lunglam abolna ngen ahi jing e. John bung 5 chang 30. Nalunggel le natoh chan chu Pathen lunglam kilahna jeng hitale, nahinkho a kikhelna ichan a um a ahitadem? Pa chu iti ihet thei dingu ham? Koiman imiti chan in Pa Pathen chu amukha poi. Pa oma beh jing Pathen Chapa changkhat chun aphondoh ahitai. John bung 1 chang 18. Pa het chu tonsot hinna neitoh thakhat ahitai. John bung 17 chang 3. Pa hettheina lampi umsun chu Pa eimusah u Jesu het chu ahi. John bung 1 chang 18, bung 8 chang 19, bung 14 chang 7. Jesu chu leiya Pa thalhenga um chu ahi. Pa lunglam bou abol ahi. John bung 5 chang 30, bung 6 chang 38. Pan eihuhdoh diuva ahinsol ahin, thohdoh a ium theinau le tonsot hinna inei theinau hidinga ahinsol ahi. John bung 6 chang 40. Jesu toh Pa kikah kineina ipi um ana him? Jesu thuhil jouse Pa kona hung ahi. Pa kona ajah jing asei ahi. Jesu itahsan chu Pa itahsan toh thakhat ahi. Athilbol kidang jouse Pa kona bou hung ahi. Pa toh kiguijop jing ahi. Pa toh Jesu kineina bangin eihon jong Pa toh kineina hiche leiset le van muna inei thei diuvem? Jesu le Lhagao Theng. Lhagao Theng chu koi ham? Chule, Lhamonsah kahin sol ding, Pa koma kona hung ding, Lhagao dihtah chu ahung teng vangle, ama chun keima thudol ahettohsah ding ahi. John bung 15, chang 26. John in hinkho thah inei diu hatah a asei toh thun Lhagao Theng natoh ahi eihetsah ngal uve. John bung 3 chang 5 le chang 6, bung 1 chang 12 le 13, bung 6 chang 63. Lhagao Theng natoh adang tampi jong aum e. Jesun Lhagao Theng natoh ding tampi availhahna kamchenga chun ana sei e. Thahat le thagum tobang hi in aseipoi. Eiho panhu a, Jesu amatah toh kibang Pathen hina chu ahi ati. John bung 14, chang 16. Lhagao Theng panlahna ipi ham? Eihil themu chu ahi. John bung 14, chang 26. Jesu hettohsah a chu ahi. John bung 15, chang 26. Chonset chondih le thutan thu hettohsah, hetthemsah ahi. John bung 16, chang 8 a pat chang 18. Thudih a eipohlut u chu ahi. John bung 16, chang 13. Jesu choi-at a chu ahi. John bung 16, chang 14. Jesu le eiho. Jesun eiho ding ipi athum am? Hitiho cheng jing dinga tao kahipoi. Amaho thu a kona keima eitahsan ho jouse dinga jong. John bung 17, chang 20. Availhahna thusei khumkhana taona anei John bung 17 a chun Jesun hitin ati. Pa a kon tonsot hinna pethei dinga tha anei ahi. Chang 2 le chang 3. Atoh ding kipe cheng atoh chai ahitai. Chang 4. Aum jingsa ahin Pa toh aneikhom jing loupina chu akilah kit ding ahi. Chang 5. Aseijuite koma Pa koi ahi ahetsah tai. Chang 6 a pat chang 8. Chuin aseijuite din atao tan, ama hi a hin tahsan jouse eiho geiyin ataopeh tai. John bung 17 chang 9 le chang 20. Hitin adong e. Vannoi engbolna kon ihuhdohna ding uva, eiho kah le Pathen toh ikah u kipumkhat theina dinga, thenna hinkho ichan theina ding uva, vannoi mu thei dia Pathen ngailut tah lah ihi jeh un, ama toh umkhom dia akom ibel theina diu, chule Pathen ngailutna chu eiho sung aum jingna dinga, Jesu toh Pa kikah kingailutna um banga, Pathen ngailutna hinkhoa itin, nahinkhoa itin natahna ding ham? Lei thil hoa kon Pa hina hettheina umdoh thei ahipoi. Pathen hina thum ho bulhingset a kilahna chu Pa ahin, lei mite mit a mu thei chu ahipoi. Chapa chu Pathen hina thum ho kilahna bulhingset chu ahi. Pathen thun Chapa chu Pa loupina vah le umji kibahpi, ama limtah ahi ati, Hebrew bung 1 chang 3. Christan van akaltou nunga ahinsol ding lhamonsah atip chu Pathen hina thum bulhingset a kilahna Lhagao Theng chu ahi. Hichun Christa a mimal huhhingpu a kisan le tahsan jouse dinga Pathen lungsetna thahat chu atahlah ahi. Van thuneina thum ho kihetna thum aum e. Pa, Chapa chule Lhagao Theng ahiuve. Tahsanna hingjing jal a Christa kisan chan chu baptisma achang un. Hiche van thahatna thum ho pankhom-pina achang un, ahinna dingu lampi alhunpi uve. Evangelism, page 4614.